ডিলিট করে থাক ও হালকা হাসলে কিছু হয় না, হালকা হাসলে আরো ভালো। ভালো ডলা না না বাবু রে বাবু, জাল তো করিং শক্ত রে। অনুভূতি কি জাল ডালাম? ঝাল ডলার হাত তো একটু পরে জ্বলে শেষ। বাড়িতে একটা বউ নেই যে আটকান ধুয়াই দেবে ভালোভাবে আমারে। ওর আল্লাহরে মরে গেছি, আমরা বউ ছাড়া বড় ডলে খাচ্ছি। গাইজ আপনারা যেন কেউ আবার লোভ করেন না। লবণ দাও, মারো ওই জায়গা মারো, আমার কাছে দাও ভাই। এখন তো আমরা বড়ই খাতে যাচ্ছি, এখন আপনার অনুভূতি কি? আমার অনুভূতি কিছুই না, যাচ্ছি পানিয়াতে নিয়ে দেখা যাক যে আমি আদেও কাছে বড়ই পাবো কিনা। এই তো A few moments later. হ্যালো হোয়াটসঅ্যাপ গাইজ, আজকে আমাদের ভিডিওটা আরো ইন্টারেস্টিং হতে যাচ্ছে। আজকে আমরা যাচ্ছি বড়ই খাওয়ার উদ্দেশ্যে। তো বড়ই খাওয়া পর্যন্ত আপনারা আমাদের সাথে থাকুন আর দেখতে থাকুন। সো গাইজ, আপনারা কেউ লালা ফেলাবেন না। আমাদের তো বড়ই খাওয়ার এক্সপিরিয়েন্স নেই, কে গাছে উঠবে কি করবে। তবে আমরা বাসা থেকে সব প্রিপারেশন নিয়ে বের হয়েছি যে আজকে আমরা সত্যিই বড়ই খাবো। তখন পর্যন্ত আমাদের ব্লগ ভিডিওটা দেখতে থাকুন। আর নতুন হলে সাবস্ক্রাইব করে দিবেন, শেয়ার করে দিতে বলো, শেয়ার করে দিবেন। They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. এই যে ওবায়দুল্লাহ, তুমি যে বড়ই খাতে যাচ্ছ, তোমার অনুভূতি শেয়ার করো। আমার অনুভূতি বলতে কিছু নেই। এই যে আব্দুল্লাহ, তুমি তোমার অনুভূতি শেয়ার করো। আমরা যে বড়ই মাখা খাতে যাচ্ছি, এই সম্পর্কে তোমার অনুভূতি কি? অনুভূতি বলতে কিছুই নাই, যাচ্ছি বড়ই মাখা খাইতে। যদি একটা গার্লফ্রেন্ড থাকে তাহলে আরো ফিলিংস হইতো আমার। তোমার তো ফিলিংস এর মায়ের ভাগ করে দিছো। Deep and I'm immune, I don't really need 'em. বা বড়ই মাখা খাইতে যাচ্ছে, আপনার অনুভূতিটা কি? অনুভূতির কি কব ভাই, এই যে ছোট ভাই বেকার, সে অনুভূতি যাওয়ার আগেই সে অনুভূতি গালে চলে আসে। বড় কিন্তু অনেক টক, আপনারা কেউ আবার লোভ করেন না। Hey then, got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say damn, I learned some lessons. And say damn, I had no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. সো গাইজ, আমরা খুব এক্সাইটেড যে বড়ই মাখা খেতে যাচ্ছি। আমরা বড়ই মাখা খাবো, ততক্ষণ পর্যন্ত আমাদের সাথে থাকুন। আর আমাদের চ্যানেলে নতুন হলে সাবস্ক্রাইব করে আমাদের পাশে থাকুন, আর বেল আইকন বাজাতে কিন্তু একদমই ভুলবেন না। সো লেটস গো। 1 minute later. ও মেঘনা চাইতে বৃষ্টি, অবশেষে দেখা মিললো বড়ই। And I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone. তাড়াতাড়ি খেল। ওঠেন যাওয়া হয়েছে ওই দিকে কোনো পাই। দাঁড়া ফেলেছিস। 5 minutes later. And I don't think you have a clue, what could that be? They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say damn. আব্দুল্লাহ, অনুভূতি কি? অনুভূতিতে হাত জ্বলে যাচ্ছে, বড়ই মাখাতে জীবনটা। আরে বাদ, অনুভূতি কি? জালে কমে গেছে। তামিম,
অনুভূতি কি? বড়ই কম হয়ে গেছে মাগাই আব্দুল উবাইদুল্লাহ, তোমার অনুভূতি কি? বড়ইতে কোনো স্বাদ নেই। তোমার অনুভূতি? বড়ই খুব টাক। তো খাইনি। আমাদের ভাই চাঁদ নেও ভাই টক অনুভূতি কি ভাই? অনুভূতি চিল প্যারানাইট চিল বড় খাতে চলে আসো দিন বড় খাইনি তারপর অনুভূতি শেয়ার করবো। Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, So guys, আমাদের বড়ই খাওয়ার অনুভূতি এই পর্যন্তই শেষ। আমাদের নেক্সট ভিডিও আসা পর্যন্ত ওয়েট করেন আর